bardzo zdolny 17-latek, ma już brązowy medal Mistrzostw Europy Juniorów. Adrian Franczyk, sztangista LKS-u Polwica Wierzbno, idzie w ślady Szymona Kołeckiego, medalisty Igrzysk Olimpijskich w Pekinie i sąsiada z Wierzbna, Łukasz Ciona. Wierzbno koło Oławy, niewiele ponad 1000 mieszkańców. Stoją murem za młodymi sportowcami z klubu LKS Wierzbno Polwica. To piąty zespół w kraju, więc powodów do dumy nie brakuje. Zawodnicy trenują w wiejskiej świetlicy, a wraz z nimi jeden z najbardziej utalentowanych polskich sztangistów, 17-letni Adrian Franczyk, który ma wielkie sportowe marzenia. Medal na Mistrzostwach Świata, później coś wyżej. Jakieś złoto, a dalej zobaczymy. Myślę, że bez kontuzji się uda. Sztangiści trenują w nieogrzewanej świetlicy, ale nikt nie narzeka. Mieczysław Dereń, ósmy zawodnik świata w kategorii do 17 lat, też mieszkaniec Wierzbna, chwali talent Adriana. Bardzo dobry zawodnik, powiedzmy. Trenuje krótko, dużo krócej ode mnie, a już zdobył medal na Mistrzostwach Europy, czyli to coś znaczy, tak? Adam Kraska, trener sztangistów, prezes klubu i sołtys wsi, wierzy we wszystkich swoich podopiecznych. Mamy jeszcze kilku też fajnych zawodników, którzy są mistrzami Polski i już też mają starty na Mistrzostwach Świata i Europy. W tym klubie ćwiczył także jeden z najlepszych polskich ciężarowców, obecnie prezes Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów, Szymon Kołecki. Tu jest Szymon Kołecki. Dziś Kołecki jest jednym ze sponsorów klubu. Każdy wie, że tutaj stąd pochodzi Szymon Kołecki, medalista olimpijski, więc dużo ludzi chce iść w jego ślady. Szymon Kołecki uczył się w miejscowym zespole szkół. Na półkach wciąż stoją puchary zdobyte przez sztangistów. Jesteśmy dumni, kibicujemy od wielu lat, współpracujemy także z klubem. Wierzbnie powstaje nowa hala treningowa. To właśnie na tym osiedlu, w liczącym niewiele ponad 1000 mieszkańców Wierzbnie, wychowywał się wicemistrz olimpijski Szymon Kołecki. Być może teraz dzięki dobrej pracy trenerów w klubie LKS Polwica Wierzbno doczekamy się jego następców. Fakty, Łukasz Ciona.